Юбилейный. 19-й выпуск. Ой, тата, я цябе не пабачыла. А, вось і наш чырвоны жук. I'm angry at you. I'm angry. Дзеўка бробат. Гора ў сям'і. Пагналі. Я не гора ў сям'і, тата, фу. Фу. І не забывайся пра сваіх лятучых броботаў. О, я ўжо Памагатар. забыўся. Памагатары. Памага-га-га. Памага, памага. Да, памага-га-га. Это я не буду с тобой гулять. Є зброя. О, пательні. Чаму у нас заўсёды это левел-ап? Ну, так Лелап? можа. А Ну, што у нас, пачакай, стой на месцы, чаму у нас адной гэтай самай памаранчаванкі няма? Нам трэба яе знайсці. У мяне дзвюх няма. Трэба знайсці. А дзе? Я не ведаю. Давай, калі мы ўсіх заб'ём, то тады пашукаем па ўсёй карце. Ну, давай. А, гэта ж Эх, тут няма. Бадибро. А давай возьмем Бадибро. Ну, пошли. Максик, здоров. Я просто гэта сам шукаю. Уху. Блин, а Броба, якая у тебя броба. зброя? У мяне бробот. Не. Возьму. Потым пойдем, пойдем у фиолетку. Як скажешь. Дороженько. Як скажешь, дороженькая. Потому что я и есть дороженькая. Пошли вы все у некое это там Эй, эй, место. сачы, калі ласка. Ладно, ладно. У мое сердечко. Так, Да пачакай, мы нават не пайшлі ў фиолетку. А трэба было? Additional. Трэба было табе сказаць, а я павінен? Что выбрать, что выбрать, что выбрать? Ой! Я зноў блытаюся ў кнопачках. Без мяне не хадзі. Снеговая! А! Вось мне як шанцуе. І што гэта? Тыщ, тырыщ, тырыщ. А бробот не бяды такі. Да ён памагаты. Так, гэта што? Баунс. Всё, цяпер шукаем. Не, гэта што? Торпедка? Выбачце, што я Торпедка. раву, але Але не рабі. Так, куды ты панеслася? Я цябе не бачу. А ты нікуды не панеслася? Ну, ці што? Всё, шукаем. Дзе ты? А, Знайдзі мяне. што цябе шукаць? Ты чырвоная, цябе не бачна. Так, і здароўе, калі ласка, шукай сваё. Я адшукала сваё здароўе, тата. І што? Калі я, напрыклад, сабрала здароўе, а ты не, то тады ў цябе будзе бачная зялёнка. А калі я не сабрала, а ты сабраў, то тады ў мяне будзе бачна зялёнка. Дзе ты шлэндаешся? Зверху. Дык вось дзверы. Алло, трэба Ой, памаранчавую знайсці. Датапад? Ну, я просто яе не знайшла. Столькі разоў яго У мяне толькі 7, а знайшлі. патрэбна ўсе 8. Ну, так у мяне 6. Я не ведаю. А колькі ў цябе павінна быць? 8, як і ў цябе. У мяне толькі 6. Ну як, узяў тут? Ці ты Так там тут? няма нічога. Ты не здзекуецца, напэўна. Вон яны на карце адзначаны. Ну так, але толькі адна ў мяне там пазначана. Ой, ладно, я пришла. Come on, let's go. Ось тут. Нема нічого. Няма нідзе нічога карыснага. Шмяк. Так, что у нас тут? Нічога. Як нічога? Тесла ёсць. Ну, я прапаную пайсці ў оазіс. Я прапаную зрабіць апгрэйды. А, гэты дзядок нас любіць. А я яго не. А что там, дед дае нешта? А, не, нічого не дае. Толькі паказвае. Вядзі. Не? Ну, Э? вядзі, куды ты хочаш? Дзе ты? За табой іду. Дарэчы, тата, я неяк пабачыла тут зверху вось гэту вось самую. Ну. Каго? Ну, там ты не пролезешь. Да не, просто тут нейкае цікавае месца. Там. Шкада, што нельга пралезць. Клятая гульня. Вядзі давай. Оазіс. Як скажешь, вядзі. Хотя выбирай сам. Мне без разницы. Куды ты хочаш? Оазіс. Пафлі. А у мяне зімоўка! Таму якраз Ну, будзе давай. пад лета добра. Ключики. Ой, всё, вы меня задолбали. Бим-бим-бим. Бим-бим-бим. Бим-бим. Ого! И зеленку не взяла. Всё нормально. Сёння ўжо лепш, чым учора. А я увесь экшен пропустила. Яшчэ? А я просто стреляю. Ай. Иди сюда. Level up, Level up. Level up. Всё, я ведаю, як бегаць. Давай, можа, тут ёсць гэтае самае памаранчавае. Можа. Давай Можа, тут няма. знойдзем памаранчавае. Ну, дык глядзі, яны на карце Ну пазначаны. Шукай. Давай. О, бджолкі. Давай, ну, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Блин. Ну, я не бачу ніякіх пазнакаў. Ну і я. Але ж Ну. трэба паспрабаваць. Пагналі далей. Не. Там Я спаць. рыска нас чакае. Увогуле нас слімакі чакаюць там, І слімачкі. якіх я не люблю. Потому что яны слізкія слімакі. Ну, дык слізкія слімакі не любіш, не еш. А я і не збіралася. Потому что ты мне их не купляешь. Всё, полетали, да погнали. Всё, иду. Пачакай, можа, зверху нешта есть тут? Не, я просто знайшла ось это ось самое. Я подумала, что тут зверху нічога нема. Нема. Погнали, час, час, час. Иду, иду. 6 хвілін уже. Бачыш? Я не бачу ніякай картинки, тут толькі белае ўсё. Б. Мы атрымалі А у цябе там адзнаку што? Б. Легчик. Да блин. У цябе неяк ужо занадта тармазіць голас. Ничего страшного. О. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Так, секретны праходзік я заўсёды. Будем апгрейд. Ах вы ж. І што, тут трэба паказваць? Я Ну, уже показала свой. пісталет, робота і рыдлёўку. Мы ж усё гэта ўжо паказвалі. Угу. Ага. Карабінчык. Well, what do we have? Ну, гэта лепей. Clay. Ну, thank you. Всё. Что я апгрейдила? Всё. А тут у мяне таксама на одну менш. Ну так тут мы всё облазили уже. Я не Да, ведаю, дай дзе мне ўсё чытаць. глядзець тут. Поехали далей. Нічога там няма. Не беды. Яшчэ там ёсць адзін вось waterfall, і там за ім ёсць, як яго, чувак з класнымі прыспасобамі. О, слімачок. Ненавіджу яго. Шкада, што гэта не, як яго. А як улітка па-беларуску? Вусень. Не. Як? Ну, улитка. Ці не? Слимак же ж, ну ж, блин, что ты меня блытаешь? А як тады? Это что? Слізень. Так, гэта слізень. Это воля вусень. Сам ты вусі. Ну вусень, но я нашел бабочку, ператворыцца потом. Ну, паглядзі на яго. Я не З бачу. вусікамі ўсё як трэба. Няма там вусікаў у яго. Унь тырчаць. Гэта не вусы, гэта вочы. Вочы? Так. Дык гэта смоўж тады? А, ну. Так. Не, нам смаўжы не трэба. У. Што я такая мазіла сёння? Я? Я. Дык хто? Я мазіла. Это я мазила. Не трапляю нікуды. Гэтыя роботы пайшлі ў чароўнае месца. Некай. Ну, чароўнае месца. Ну, так. У рай. Але я не вельмі то і веру ў рай. Бомби, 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 давай. Без цябе ведаю, што рабіць. О! Знайшла яго. Ого! Іу. Што я знайшла гэтага чувака? І я ў яго ўзяла одну прыспасобу. Піу. І ўся зялёнка мне. Да что ж такое? Праз фонтан туды, алё! Я праз верх хочу. Ай, божачки, так. О, Не будь мазілай. І яшчэ куды нам далей? А, вось знайшла. Well, hello. А! Да поможите! Level up. Level up. Level up. Готово. What the fuck is this? Так, перки. Угу. О, класс. Ти хутка станеш як його? Суперсолдатом. Ні, ти хутка станеш вікінгом. Таким. Морозным. Мгм. Пошли у фіолетку. У Погнали. Да добра, добра. Вядзі. Ну ты что, не ведаешь дорогу? Не. Пипец. А, так у меня без конца суперздольности. Shit. Суперздольнасць. Это ты у туалете. Аліса, мы дамаўляліся. Да хобіць про гэта казаць. Божачки. Непристойны нейкі. Уи. Вулканка. Ну, уже не занадта. Дарт Сплітер. Пню, пню. Не. І Нічого доброго. полетели. Полетели, полетели. Добре летим. Так, куди далі? Тут ми були вже? Да. Бла. Бла. А, мы там были. Так, куди йти? Я ведаю. І побегли. У оазисе ніколі не ведаеш, куды пайсці. Потому что гэта вообще просто лабірынт. Ой! Задрамбавы. Зеленочка, зеленочка. Так, у тебя там полное здоровье. Какая ты молодчинка. На что? Ага. А, блин. И я так подумал. Не, мы просто не сможем пойти за кришталем. Ну ладно. Масло? А, я еще потратил. Еще перапыночек. Перапыночек? Так. Добра. Толькі не вельмі вялікі. Так, куды ты полезла? Дарэчы, ты памятаеш схованку як яго там у водным цэнтры. Ну там, дзе вода толькі. Ну, Я туды хочу аква там схадзіць. нешта. Аквапарк. Кваквапарк, так, дакладна. Мгм. Я люблю там. Да тата, блин! Шо? Не шо. Тут я. І не шукай тут. Пам ба бам бам бим бим бум ба бим бум бам би бам. ба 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 бим бум бам бум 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 ба бум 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 ба бум бум бум. Ой, як я люблю беситься и кликать на все кнопочки. Так, дзе яны? Дзе? Ой, яны. Это вельмі карысна некаторы час. А пачакай, дай мне зеленку Ну, зеленіся. взять. Я вообще зеленку взяла. Так, все. У нас буде босс! Ура! Сподіваюся, буде червябос. Червябос? Так, очень смачно, так? Тому що це ква-ква-пах і червябос. Слімабос. А може у ква-ква-парке буде О, буде червябос? а може. Дзе болтер? А ти бобер. Я, конечно. Я боюся. Тримай мене За ногу. За руку. Так. А! Да блин. Диги. Что еще там? Диги Диги, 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 диги. Диги, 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 бум, бум. Я! Щас, щас. А! Да божки, я тут Ты ж лётаю. летать умеешь. Лети, птушечка моя. Я думаю, что я есть птушечка. Диги Мэл. Мэл подобно на. Это самое. Мауд. Слово. Бам-бам-бам. Бамбандини. Крокодили. И все. Все просто. Ну, пятерочка. Ба. А може у нас буде ба-ба? Може і буде. Что у нас тут? Полип. Дорожинки. О. Mighty Boo. Бегемот. Не, бегемота мы не хочем. Апгрейди. Та нема нічого нема. Нічого. Хоч нейкі апгрейдик зрабіў. Все? Готовы? Я хочу. Ой, open the door. Як скажеш. Open the door, please. Зеленку? Вибачайте, але я просто, ну, калі гэта не уроки англійскай мовы, то тады няправильно вымаўляю. Выбачце, але гэта смешно. І Зеленочку збирать не забывайся. Ой. Я люблю гэта. А дзе твой другі робот? Ну или конь. Можна другого зрабіць. У мяне ж два. Ёсць яшчэ апгрейд, там, дзе можна зрабіць шмат-шмат Я б роботаў. хотел. Или нема. Калі будзе левел-ап, то тады паглядзіце, Ну, там так, ёсць. Просто там намаляваныя тры твае Это роботы. ж недокладно, что мне такие выпаде. Бим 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 бим. Я Сігма. Что отбывается? Нічого, я просто забиваю. Погнали, погнали, погнали. Да почекай, дай мне зеленый. Не-не-не, давай, давай, давай. Потом у фиолетку. А, туда может, и идем. и так вот, у фиолетку. Пяу. Спочатку фиолетку, а потом далей. Мяу, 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 мяу. Ух, не Let's пяти. Go! Chop chop! Whee! Оу! I love it. This. Эй, this. О, патэльня, гэта Бери што? Айрис! Ты что? Sling gun? Боже. Боже. Все, я пошла без тебя. Добра. А, черт тебе подери. Сачы за мной. Что, это нормальное выражение? Вот тебе level up. У, Oh, you touch me, tea, la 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 la. Ding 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 dong. Так, что? А, добра. Cucumber. Так. О! Клас. Може, потім у синій кришталь? Не. Чакай. Чи пойдем назад нудной дорогой? Что выбираете? Ваша величность. Пойдем у кришталь? Чакай, Чи чакай, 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 чакай. пойдем Думай. той же дорогой? Думай, думай, Думай. Думай. Куди ви хочете, Ваша величность? Почекай, стой на месте. Стой на месте, не иди за мной. Я просто отчиню. Не ходи. Я не хаджу, я апгрейд раблю. Все. И выбирайте, ваша высокость. Куда Ну вы что? Хотите пойти? Далее нудной на дорогой. Чи Ну, у синій пошли. кришталь? На выход. Написано. Выход. Пошли. Здаецца, мы некуды не Эска! Уу! Yeah. Суперска. О, Doom Gardens. Бас. Баз. Мы что, поедем на троллейбусе? Так, Doom Gardens. Проклятые сады. Оу. Подозрона все выглядае. Тут трэба просто прабегчы! Але хутка. Так? Ты готовая? Ну? Open the door! Let's go. Пабеглі! Хутка ўсё прабягай! Не трэба нікога бець! Ну, калі захочаш. Я бягу, у мяне ўсё добра. А, дапамажыце! А. Не трэба ўсіх біць. А хаця трэба. Усіх не б'ю, гэта для здароўя. Ну, у гэтым вось выпадку трэба ўсіх біць, а ў іншым выпадку, Ай! калі гэта зялёнае, то тады не трэба. Добра, гані, гані. Я ганю, ганю, ганю. Угу. Як табе не сорамна? Ідзі без мяне, ідзі без мяне! Не пойду без цябе. Хутчэй, хутчэй, хутчэй! Пабеглі! Ты ж сачы, куды ты бяжыш. Ой, да бзябзик. Pick up. То сабралася Ака. под конец взять. Вось, зялёны будзе крышталь. І ў зялёным крышталі нам трэба проста прыбегчы ўсё. Все, кваква станцыя. Может, перапыначка? Ну, як скажаш. Бо нешта апошні забег быў даволі. Пачакай, адкрый гэта, таму што тут лячылка. Тата, давай. Я чую. Лячылка тут. Всё, мы на базе. Нам трэба нешта А, для блин, у нас Альфреда. нічога няма. Так. Что тут у нас? Где болтер? О, Так у нас же перапынак. Зараз я закуплю себе перапыначак. Качанятка. Ну, я пока что похожу. О, грыбочак. Грыбочак. Я купіў сабе грыбок. Яшчэ выберы, якую дзвер. Першую Добра, ці добра, другую. все. Пасля перапынку, добра? Добра, як скажаш. Ну, Выбирайте, мистер. Лево мистер. ці Так. право. Тут что? Не ведаю. А тут что? Я вам равіла вот это. Это, Угу. это и двери. Там козел? Не. Потому что тут Виолетка! Я ненавиджу вас усіх. А Эй. кроме тебя, я, тата. Я Правильно. глядачоў. Полетели, полетела. Живо, живо! Без Живей. меня не ходи. На мне еще зеленка успеет. Я вообще тут всего. Ой. Ай. Вибачте, глядачі, але я за гэты час просто ела суп. Тому що тата такий смачний супчик приготував. Божечки. Это моя другая добавка. Так, это что? Перша. Ла-ла-ла-ла. Не. Ну гэта ж не асабістая данная. Это асабісты суп. Які я уже з'ела. І Ну, значить, у асаблівы. мяне асабістая бусь. Асабісты пузік. Мгм. Асаблівы суп. Утка суп. Все, пошли. Буас! Бонбы. Это бон аппетиту. Бон аппетит. О боже. Не давите на меня, мистер. А я просто на все кнопочки тисну. Ну, Не трэба на ўсе. треба, треба. Не. Ме. Ви не мяукайте вы на меня. Злостно так. А! Бэм, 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 а! Бэм, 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 Зелёнка. бэм. Зброя. До речі, тата, Оу. тут недзе повинен бути кустик, там, де буде секретка. Ідзі Знайшла! Шукай. А, не, не знайшла. Блин, Ну куды ты без мяне? нікуди. А я повинна кудись йти без тебе. Тут же смоуш. Чортов. У нас жовтий кришталь буде. Ззаду. Жовтий і кристаль. Crystal. Yellow Зеленку. Crystal. Зялёнку збірай. Come on, come on. Ух. Супер! Базаз. Базас. Гэта база. Супер, гэта база, дзеўка. Я згодны. Fusion Core. Core. Fusion Core. О, мое улюбленное. О, боже. Мое улюбленное. Фу. Платформинг. Так. Попкорн. Я хочу попкорн. Платформеры. Тут что? Магазин Сенс. Платформ. Хочу. Хочу. Что? Хочу. Что, где, як, что, где, як, что? Я карацей буду з карбінкай. Да давай хутчэй. Чакаем, я ж чытаю, я ж это, я ж Нет, ты не читаешь. ну, старенький, і я так хутка не Со умею. своим читанием ты хутка помрешь. Ну что гэта? Давай, Токен, давай, токен, давай, токен. Даю. Поехали. Погнали. Не помирать. А я не збиралась. Я А что, я збираўся. повинна померти? Ты что? Я збіраўся. Померти за меня? Ты серьезно? Конечно. Ты что, меня так любишь, что помрешь за меня? О боже, конечно. Ты помрешь! Я тебе так задорого у цыгану купил. Это не Сила. Ха-ха-ха. Я ведаю, ты заўсёды крыўдзішся. Ну, тата, ну сур'ёзна, мне крыўдна. Добра, я больш не буду. Ты не Буду, мой сябар. Конечно. Конечно, я буду. Ну, я дома не. Мае булачкі! Мае. Мае салодзенькія булачкі! Мне іх пасмалілі. А цяпер іх холодильник. Змагайся, дзеўка. Змагадзеўка. Я заради цябе не памру. Вось так я так і ведаю. Адкуль ты мае думкі чытаеш? А я думала, зусім не пра гэта. Ха-ха. Я здагадваўся. Guess. Ага. Ой, А, фіолетово. дык вядзі. Ладно, спачатку сюды, потым фіолет. Тупич. Да што ж тут сядзіш тут? Ну, Я нават не сяджу. да не ты. А хто? А вось А гэта. ўвогуле мы у дваіх сядзім. А тут яшчэ нейкія сядзяць. Ну, ты таксама сядзіш. Ціха, Ла-ла-ла. апгрэйд. Бам бим бам бим бам бум бим ба бим бам бум бам бим бам бам бим бам бим ба а. Так, зялёначку бяром. Маю срачку, маю бедненькую срачку. Сачы, калі ласка, за чыстатнёй мовы. Добра? Ладно, выбач, я парушыла свой закон. Пачакай, фіялетка! Пошли. І яшчэ левел ап. Я ведаю, Бым. як гэта называецца. Гэта называецца фіялёхі. А что, у тебя ляхи есть? Лёхі. Ведаеш, што такое лёхі? Не. Падзямеллі. Лёхі. Лёхі, лёхі і яшчэ больш лёхаў? Ага. А Гульня тут такая фія ёсць у лёхі. Deeper Mail and Mail Gravity Falls. Бам бим бум бам бим бум биу! А! Я пасмаліла свае ножкі. Ляхі. Талала. Oh, you just made him. Падсмаліла Зараз. талала. Паглядзі, паглядзі. Тата, дзе ты? А, Тут вось я. дзе. Падсмаліла. Oh, you touch me. Гэй! Ла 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 ла. Здароўя не так- Дин-дин-дон. Не так шмат. Oh, yeah. Да проста пераляці, божа. Aw, man. Бам-бим. Ну, харе. Бамбондини капучини. Биу. Бя! Я забыла, что тут есть. Прихожу. Бамбондини Так, капучини. куды там выходзім? А куда я иду? Не ведаю. Я не ў той бок воюю. Не ў той бок ваюеш? І ты таксама. Я за табой, ты ж вядзеш. Я не вяджу. Вяду. Вяджу Венджу. таксама. Венджаная. А ты веган. Ну, Тата, а так ты уж. веган ці не? Конечно, зараз вон свинку пойду, поем трохі. Самый что ни есть. Oh, Веган. yeah. Так, чакай. That's right. Тут ёсць нешта. Штосьці. Маё улюбёнае. О! Мае чё-то улюбёныя платформе, і я І няма грошай. дайшла да яго. На майго улюбёнага платформера Bounce. Грошай няма. Карама, як заўсёды, Блин, ўсюды, сраки. заўсёды. Ну, можа, патраціць свае грошкі. Угу. Всё, я гатова. Сыр хороший. Два. Няма за што купіць. Поехали. Дарэчы, можна Ва! апірацца на вось гэта вось самае. Ну, калі ты, напрыклад, падаеш, то тады можна ўніз проста. Можна, можна. Можна хацець, хацець не шкодна. Тата, а сапраўды, а хацець не шкодна ці шкодна? Ну, табе шкодзіць хацець нешта. Мажліва. Бам бі бім бам бім бам бам ба бім бам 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 бім ба бім. Бэм-бэбім. Бам бі бім Як бам бім бам скажеш. бум. Ай! О! О! А! Ты як Божа. Басенька. Тая самая Басенька. У мяне новая улюбёная зброя. А у мяне снегавая. Моя улюбёная зброя — гэта снегавая. Мне падабаецца карабін шэрыфа. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не паміраць. Бзя-бзя. Ага. Так. Давай, Оу. чыні. Аус. Сказала. Што, зноў? Фіалёхі? Быу, Паляцелі. быу. Размарыўся. Всё, умеем лётать, всё нормально. Ну так што ты робіш? Взлетела и полетела. Да чакай ты. Птушенька моя. Ну харе, просто поляці. Не, Ты зараз зноў спаліш усё здароўе, мы зараз такі добры забег спорцім. Сапсуем. Ай. Чарапаха. Ой, я боюсь. Так, не глядзі, не сапсуй. Ладно, я Зелёнку буду збірай. тады хавацца, пакуль ты ўсё Хавайся і збірай зялёнку, у цябе здароўя няма. потым. Каб мимо мяне не стралялі. Бым, бым. Бамбы. А! А я не могу змагацца? Не, схавайся. Будзе здароўе, будзеш змагацца. Ой, да я уже збіраю гэта здароўе. Я раскуючая Так, 390 бабка. здароўя павінна быць у цябе. Ніякай рызыкі, калі ласка. Риск. Бо Ніякай ўсё пра рызыкі гэта тады. самае. Бум! Шакалака. Бум-бум. Я их так легко просто сбиваю. Пиу. Спокойно. Может, спокойно, а не спокойно. Не. А, Так, цішэй. Апгрэйд. Что? Пошли. Чакай, апгрэйд. Ну что уже такого? Всё, у меня полное здоровье. Ой, спадзяюся, гэта будзе чарвячок. Зарадка. І вожык. На вожыка не Чарвяк, хапае. чарвяк, чарвяк. Чарвяк? Век, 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 век. Век, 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 век. Нічога сабе, адначасова сказалі. Век, век. Всё купила? Дастаткова купила. Давай. Да блин! Дюк. Накер. Нюке. А нельзя просто на им bounce, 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 bounce? Давай. Bounce. Мы яго пераможам зараз, не? Так. Да у меня все еще полное здоровье. А у тебя Потому сколько? что. А! А нельзя просто летать и bounce, Можна, bounce, можна, у цябе bounce. дастаткова гэтага ўсяго. Все. Никаких проблем. Ага. А что там? Что там? Что там? Что там? А, Waiting for robot. Мёд. Мёд. Басаса. Басаса. Haven City. City. Мы зноў адначасова сказалі. Haven City. Я кажу City. Ёсць такая прымаўка: «Дурні думаюць аднолькава». Гэта не пра нас. Але мы нешта пачалі думаць аднолькава. Sheriff's карабін у мяне такі ёсць. Што А можаш чытаць адзін аднаго думкі? тут? Так. І тут ніякай нармальнай зброі болей няма, як вось гэта снегавая. А няма Там няма гэтых самых. болтера. Ой, я не взял. Alright, let's show them what you're Oh. made of. У. Power Cell возьмем, подзарядимся. Ну давай, давай сгуляем, давай, давай. А? Поросё. Мне не слабо, я не поросё, поросё Да не ты. На тобі. Так, ну что, Heaven City? Haven City. Heaven City. Так, давай перапыночек короткий. Як скажеш? Учей. Чей. Чатыры босы, Що? барабосы. А, першы бос, ён нейкі, ну, незразумелы. Я не разумею, хто гэта. Ну, гэта Ну давай хутчэй! Это нейкі бро. Не, не хочу памерці. Все, давай осторожно. Але твой Саша суп просто шикоўны. Ну, я вельмі задаволены. Хоць Так, нешта давай можна разам. есці кожны дзень. Добра, давай разам идем. Добра, пошли. Я цябе Ой, вяду. Onion! Гэта апошні ўвогуле. Ну, які сустрэўся. Бім. Чаму так Зялёнку. мала зялёнкі даецца з боса? Билет. У мяне мала Ззаду. здароўя. Всё, я тады буду хавацца. Ззаду. Я хавацца буду. Что сзаду? Там нехта стрелял. Ну, пошли. Да иди за мной. Тата, у мяне мала здароўя. Так я ведаю, так иди за мной, зеленку позбираешь. А чаму, калі левелап, то тады нам даецца дадатковае здароўе? Ну, так это ж добра. Вельмі. Пошли да іншага боса. Але спачатку у залотку. Не лезь наперад. Ладно. Пошли до босса. Иду, иду. Босс. Слимачок. Чаму мы задом на? Ай, нам всё наперад ровно. Вали всех. У мяне мала здароўя. Я не могу этого бить. Эй, со мной. Ой, благослови. Благословляю. Дзякуй. Не лезь наперад без мяне. Я не лезу. Иди ты! Ну, так со мной иди. Хутчэй! Hurry up! Ну, тут только смоуш. А я яго ўжо вынесла. Хі-хі. Всё, пайшлі да наступнага. Вось так. Пошли. Так, Шмяк. осторожно. Ай, блин. Чаму я? Вось чаму я? Не ведаю, чаму На! ты подлезла. На, на, на. Ой. Зеленочку. Ну і апошні. Ну и апошні. Ты хочешь потанцевать со мной? Дарэчы, дзе тыя дзверы там, дзе? А, блин, мы ўжо 33 А хто ж хвіліны. памятае? Всю зеленку позбирала? Так, пазбірала. Пайшлі да той дзверы. Да тых дзвярэй, дзе яны? Ой, да я не ведаю. Не лезь без мяне. І яшчэ нам трэба бос. Ты згубілася. Не, не згубілася, я знайшла яго. Яго ты знайшла, а да мяне ты згубілася. Бос! І гэты бос новенькі. Новенькі бос, і яшчэ выглядае класна. Шик. Мы яго ж ніяк ніколі і не білі. Ну сур'ёзна. Ну цяпер будзем ведаць. Ну куды ты без мяне? Взяпсик. Всё, я яго забіла. Я нават і без цябе магу ўсіх забіць. Ну, конечно, без мяне. Апгрейды. Окей, thanks. Где ты? Где я? Не. Это... Дан-дан-дан. Тут я. Направо. Яшчэ ворагі. Ідзі сюды да мяне. Не, мне патрэбны іншы цвет. Ну тут дзверы з лячылкай, ну. Так а я не хочу двери с лечилкой. Ай. Я хочу золотую. Ідзі адчыні. А, позолота, яна уже закрытая. А, трэба на 22. Всё, Ну, так зразумела. ідзі да мяне. Всё, иду. Иду, иду. За мной не трэба ісці. Я стою чакаю. Иду, иду. І тут заўсёды нічого цікавага няма. Ну, хоць нешта. Ой, ёсць классная. Ну, раптор. Ой, у мяне найлепшая снегавая. Пошли. Пошли Так, теперь у где синьку. выход? Ну, сіньку. Ну, пайшлі. Ну пошли. Так пайшлі, пайшлі. Да нам усё роўно ўсё адкрыта, таму мы і ўсё адчынім. Ну, давай паходзім паўсюль. Так, что у нас тут? Ой, дзякуй. А, блин, я не буду брать. Не бяры! Всё, Не пошли брать? теперь у чырвонку. Чакаю. Чырвонку пошли. Апгрейды зраблю тады. Добра, добра. Так, чырвонка. Угу. Угу. Дзе чырвонка? Я тебе поведу. Праведу. Ну ты что, взял мою гэтую снеговую? Не, у мяне моя гэта шэрыфа. Так, где у нас тут карта? А, вот он. Во, ведаю дзе. Мы не туды идем, мы не туды воюем. Гавары куды. Погляди на карту, нажми Таб. Таб нажми. Тут твар. Ну, Твар! Ты идешь. Всё, пошли. Синема! з сынам у кіно ідзём. Пошли, пошли, пошли. Так. О, Уля-ля. і у мяне няма Как-то за што. А тут ну что? Ножнички. Open the door. Мэ, няма за што. Пошли. А гэта што? А. Ну, вядзі. Як скажешь. Не там. Знайшла. Ебашки. Куда что так хутко? Але я просто так хочу выйти отсюда. Нашла. Плю. Всё? Так. Так. Ідзі лячыся, Басаса. бо ты надта дохлая. Ой, добра. District. 13. Лячыцца. Ой, да гэта тут лёгка, тут толькі дзве гэтыя сам. Тэпцік. Лёгка. Я палячылася. Ой. Классно. Сейчас я пока что отчиню дверь. Угу. Не. Чё, пошли? Ты там кот? Я ўсё. Погнали. Не паміраць, лячыцца. Як скажешь. Ну, апошняя і рыска будзе. Думаеш? Гэта прадапошняя, потым апошняя Ну і так рыска. всё, не паміраем. Як скажешь. Да і ўсё роўна я люблю фіолеткі. Рыски. Ну, ірыскі гэта не вельмі, да і тым больш ты на ірысцы паміраеш больш, чым я. Я сур'ёзна. Я гэта памятаю. Добра. Пайшоў! Пайшоў сюль, псік, псік! Псік! Зеленка. Всё, я веду. Калі А ў што. дзверы не пойдзем? Ладно, я без тебя пойду. Я и без тебя разобралась. Добра, малайчына. Всё, я иду у фиолетку. Давай спачатку мы не будем ходить у самі фиолетки, а пока Куды? что только адчынім іх. Але потым уже зойдем туды. Так, мне трэба цябе знайсці. Добра? Ах, ты ж. Всё, я разобралась. О! Я сама разобралась. Ну, так малайчына. Всё, я только адчыняю. І фіолетку, так? Не трэба. Всё, я иду. Не трэба там адчыняць. Ну так а ў чым сэнс тады? Дык а потым адчынім. Ідзі, зеленка. Ай. А куды ісці? А, всё, це. О, у фіолёхі. А что там? А, Дзверы. Я только. А, точно. Ну, Я забылась. А, вось. У мяне ўсё яшчэ поўнае здароўе, ты ў курсе? Вельмі добра. Нарэшце. А ты і то не з поўным. Тесла. Так, Пачакай, там добра. была чырвонка. Добра, идем, добра. Бу! Ай! Всё, цяпер вось сюды вось уже идем. Пачакай, левелап. Там, Левелап. пошли. Аго! Чакай, левелап. Ой, да лёгка. О боже. Ну блин. Піу. Всё. Я пішла до іншої. Ти догониш. Ай-яй-яй, куди ти? Коли б я ось так ось ходила у реальному житті, то тоді б мені було вельми болюче. Всё. Гей, тата, я веду, не ти. Ну, вядзі, вядзі. То апошні. Так Хто это апошні? ты. Хі-хі. Хто апошні, то і лузер. Хі-хі. О! Просто пераляці. Бэу. Водица. А что? Ну, то тут щоб демедж, ну що добре. Бэу. Так, куди далі? Я уже веду. Не ты. Ну, вядзі, вядзі. Тут так прикольно. Хто апошні, той. І тата. Ну так. Ух. Ну что, нічого доброго. Ладно, і все, і нікого нема. Всё. Угу. А там Апгрейдик. босс. А там что? Сподіваюся. А, мы помрем. Анкл Джим. Спокойно. Мы помрем, мы помрем. Не забывайся подниматься. Давай, давай. Не помирай, помрешь, я тебе не оживлю. О! А! Анкл Джим. Я спочатку на низу буду, а потом уже наверх. Поднимайся, поднимусь. поднимайся, не забывайся. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, Яйкс. Колджин. Я на самый верх залезла. Потому что я мавпочка. Добра, малпачка, не памры. Так, дзе гэты Анкл Джим? Мощен. А. Ты што, памёр? Не, ўсё добра. Yikes. Я боюсь! Давай, давай. А ты что? Чаго ты не? Я ў парадку. Всё! Я памерла, але я яго дабіла. Ох. Са ба са са Месяц. Нарэшце. сце. Ірыска, мы идём. Не, мне, калі шчыра, ірыскі не падабаюцца. Ірыска Не, ну не падабаецца. смачна. Вельмі добра, таму мы яе і развалім. Газетка! Розетка, бяры розетку. У мяне ўжо ёсць. Всё, у нас только два. Да блин. У нас толькі два месіва, а нам трэба тры. Ці не? Кати, паглядзім. Давай хутчэй, хутчэй! Чакаю. Я просто не могу. Давай, давай, давай! Чакаю, апгрейды. У мяне батарейка. Скейтборд, что это? Так, колькі у нас? Две. А. Крышталі у нас яшчэ? Угу. Ну, давай. Чакай. Не. Давай. Не, хутчэй. всё. Давай, Перапыночак, мне хутчэй. трэба перадыхнуць. А, перапынак. Перадыхнуць трэба. Ну. Всё? Всё. Всё. Заскокиваем. Я боюсь, не! Иди давай. Иди давай. Иди. Иди. А ну. Пішла. Иди. Ладно, давай паспрабую яшчэ раз. Давай, иди, бяромся за ручки. Не, паспрабую яшчэ раз мяне піхнуць. Иди, Давай. иди. Где? Ладно, ну давай яшчэ раз. Где? Ну давай з усёй моцы, ну давай! Вось адыдзі вось туды. І бяжы. Бяжы! Ура! Я гэтага і Шмяк. дабівалася. Домоглася. Гонка. Тут ужо супергерой ужо выйшаў. Ну зато да хаты пойдзе. Ну вось сур'ёзна, гэты самы Гэты герой Болтар пойдзе да хаты. Нейкі не такі. Так, добра, подлечимся нешта. Всё, что Всё. есть, с тым идем. Погнали. Ірис. Риска. У зубе сосиска. Риска у зубе сосиска. В зубе рыска. У зубе сосиска. Риска у зубе сосиска. Што ты на мяне глядзіш? Что она робіць? Я не ведаю. Яна думае. Яна бомбить, а не думае. Тата, тата, не даводзі яе да жоўтага, інакш яна выбухне. Тата, тата, лезе рыска ў хату. Тата, не страляй! Чаму? Таму што калі дойдзе да А што з ёй рабіць тады? окончательно да жоўтага, то тады Окончательно, ўсё. боже, якая милота. Окончательно, гэта. Амаль што як канчаткова, толькі окончательно. Так, калі жоўты дойдзе до конца, То што? то тады гэта канчаткова будзе выбух, яно выбухне, Добра. Я Ірыс выбухне, Я не страляю ў яе. І мы памром. Я Ну, не, мы і не, так памром. Я не страляю ў яе. Ладно, давай достреливай, достреливай, хутка, хутка! Ты достреливать ідзе. Достреливать! И нам как-то. А, не. Ну, гэта А. ж будзе другая фаза Ірыскі. А, не. Я подумала. Хутка будзе другая. Бум! Шакалака. Усё. А, ну Бадыш. Так мы же ее добили. Не, А, я подумала, что нам конец. Не. Нам пакуль што не кабзда, але хутка будзе. Бум! Шакалака. Добівай давай. Яна можа ў розную фазу. Ай. Добивай. У вока страляй. Ай! Тебя съели, Мимо. облизали. Мяне хакнули. Шкада, што не ў напітос хахнули. Сачы за чысцінёй мовы, калі ласка. Ну што? Яна нават свае усе формы не показала, а мы яе ўжо Всё. выбілі. Всё. Вось і ўсе формы. Хуре. Б... Базазаб. База. Так, база. Victory. І ўсё гэта а. Ну, нормально. Эх, а у нас так, уже на пятерочку. была. Глядзі. Нормуль. Continue. Чаму continue, дзе continue? Basecamp. Хотя. Що? Ідзі сюды. Не. Развітвайся. Ну, это быў добры забег. Выдатна. А колькі мы гэта ўжо Выдатны. стрымім? Давай развітвайся. Усім бывайце. Жадаю усім вам шчаслівага вечара. Жадаю вам, каб вы смачна паелі з гэтым стрымам. І добра паспалі. Так, жадаю вам добрага вечара і дабранач. Усім бывайце. Мір.